Jakie najstarsze miasto na Śląsku, a też na placach całej Rzeczpospolitej, no bo Śląsk był najbardziej rozwinięty. No, jedni rzekną, co Goldenberg, czyli złotoryja lokowane na magdeburskim zakonie w roku 1211. Ale jedni twierdzą, co Lewenberg, czyli Lwówek, albo też Lwów, bo tak powinniśmy mianować to miasto. Lewenberg, albo też Lemberg, tak to mianowali. Słuchajcie, tutaj lokacjo na magdeburskim zakonie je w roku 1217, no to jako najstarsze. No ale pierwy lokacjo była na flamandzkim zakonie w roku 1209, co godą też Lubos. Czemu jedni się skupiają na tym magdeburskim zakonie ze 17 roku? No bo dokument z lokacje flamandzkim nie zachował się, no ale prawdopodobnie przed 1209 rokiem to nastąpiło. Czemu też? No bo wtedy już powstał browar w roku 1209. No to raczej było też miasto. Wtedy zaczęli budować też kościół. I te niektóre miasta przenosili potem ze flamandzkiego albo inkszego zakonu saskiego też na magdeburskie bardziej korzystne. No i co tutaj mamy? Obronne mury, co się zachowały. Do 30-letniej wojny było to jedno z najbogatszych i największych miast na całym Śląsku. Potem już się tak nie rozwijało, no i dzięki temu mury się zachowały, miasto się nie rozwijało. Nie całkiem, no ale w większości. Nawet ten drugi pierścień częściowo się zachował. Bramy się nie zachowały, no ale wieże bramne się zachowały. No i co tutaj mamy? Mamy ta wieża bramną, mamy kościół, jeden ze najstarszych na Śląsku, co niby zaczęli go w 1209 budować, katolicki, mariacki kościół. Mamy jeszcze kościół Francmanów, go tu nie widać, no ale mamy jeszcze ta czornowieża, to je były kościół wanilicki, z którego ino ta wieża się zachowała, to jest wieża ze połowy XIX stulecia, kościół był ze XVIII stulecia. Mamy browar, dzisiaj Jakubiak to tutaj ryskiruje. Browar to jest najstarszy na Śląsku, rok 1209, no ale te tradycje dzisiejszego browaru już nie są nawiązaniem do tego, co było pierwej. No i piękny Rathaus, co my zwiedzali. Niestety kamienice w większości się nie zachowały. Za komuny w 50 60 latach rozebrali je, choć tutaj nie przechodził front. Te kamienice nie były aż tak zniszczone. Ino naloty z luftu były. Było można je odbudować. Niestety polska administracja postanowiła, co je wybuli. No i dzisiaj mamy takie komunistyczne bloki, co widzicie.